Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Umlapher Rengsibon aklam along KSA Chinthong Head Branch pen patirpi ponsi jasemet pet non kevangji Paipai chiklo niphai 15 mate 15 August Indian Independence kelong arni nanglele aphrang phrang Assam Sorkar lapen Meghalaya Sorkar atum angbong give and take policy alamdon kachetokji pu aputhak chekroidun thekthe pu pen KSA Chinthong Head Branch pen patirpi ponsi Umlapher Rengsibon aklam along pen Umlapher ahithi along an kilometer 3 ajak keding armu chejeng asai dengpon. Sonsi labangso ajai me kedengpon along alohi manpeng pen kachetongdun KSA Central Committee kongchunbang Barnabas Killing, Central Committee IT Cell kongchunbang Probin Timung, Hamren Regional Committee meiphu Prosonto Ingti, kongchunbang Anthony Tisso atum pen chenglok KSA Chinthong Head Branch ameiphu Khorsing Rongpi, kongchunbang Sing Ronghang lapen penang an Chinthong along KSA aro arin lapen rong asar sarkari gaonbura atum sitame chetongdunsi me mesen pen pamanpon. Lasi pini nelitum labangso Chinthong ase angtong pini labangso a-rally kepupon nangkok abangke lalo, kadokave sitame chinilo, labangso give and take policy. Dei, labangso give and take policy abangke nelitum kroidun thekthe pu nelitum isi ase angtong kachipidun aphansi nelitum pini labangso rally sitame nelitum biponlo. Lasi labangso give and take policy abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak Chinthong ahavar arat lapen Karbi Anglong arat nelitum kroidun thekthe pu isi ase angtong kachipi aphansi nelitum pini labangso a-rally abang nelitum kebiponlo. Labangke nelitum alang kopima kaningje abangke nelitum chinidamde, sitame ahokpet abangke nelitum kipudunji abangke lalo, dak jongsi alangli sitame member do pulotangte alangli chini nangji. Lasi mo pen tame nelitum mei along sitame chethanlo, dak klardak alamthe abangke rat aphan abang than pachinida nangji, dak kopisi kachingvai ma kopima mo pen pu ason thakthaksi dak klardak abang nelitum aphan sitame rat aphan pachini nangji. Lasi alangli kopine kaningje, ledam tahai, ledamde tahai. Sitame hala abangke nelitum alam kalilo, la alanglitum alamlo. Puvoiphit sitame nelitum kachesong abang labangso give and take abangke lake nelitum kroidun thekthelo labangke. Karbi Lo Charli Asong det kalilo, dak Karbi arat, Karbi Anglong arat atum sitame nelitum kroidun thekthelo labang. Nanglitum mo pen tame nelitum mei along sitame chethanponlo. Pini labangso kachesong, pini labangso Chinthong, Voice of Chinthong, dei, labangso Chinthong ase angtong, pini labangso asai pini deng masi nelitum pini abang tengne-detji labang kali. Nelitum abangke, nelitum alongle ichet tame nelitum pon longle. Labangso alongle jongsi ichet bak kepondet, ba jongsi alangli Assam government pen sitame labangso MoU along jongsi chetokdundet, labangso policy jongsi chekroidet pote nelitum abangke thedung chesong ma nelitum chesongpo labangke. Lasi nelitum choningri pon ingtunglo Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council sitame dak border area along nelitum Karbi. Go back! Go back! Go back! Give and take policy, go back! Go back! Go back! Give and take policy, go back! Go back! Go back! People's struggle long live! Long live! Long live! People's struggle long live! Long live! Long live! Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.